71, ворота команды «Вятка», назначается штрафной бросок. Штрафной бросок выполняет Владислав Камаев, номер 10. Забил футбол штрафной направления. Артур Лёшков, номер 88, команда «Вятка». Виталий Ширяев, номер 28, команда «Сталь». Последняя минута первого периода. Шайба не защитила.